¿Me puedes poner los lentes Nicte? Para ver si en la bolsa. No, ahí están afuera. Para ver si hay que pintar aquí. ¿Sí, no? ¿Creen que un día a alguien? Ojalá. Ando lo mismo de ser punk. Y decía, lo menos punk que él hizo fue dejar a su amigo en la calle. Que era un dolor raro el no hacer nada y solo voltear atrás y continuar. ¿Piensan todo el rato? Se perdió el teléfono. ¿A quién? No sé, pero también él. Hola chicos. No manches, Muy verga, muy verga. Y bueno, ¿Todo bien? solo se Espejo. Espejo. ¿Qué?